Belu! Ajmo! Ne vidi ništa, makni! Makni se! Makni kameru! Vrlo sam ga. Drži ga. Evo nas GoPro. Ubili smo se cilj, evo on se ubije, trče za nama. Idemo sa GoPro, ko će sa GoPro? Đove i Cesar. Ja i Ivan, jel može? Ajmo, idemo. Ludi Ivan. Bože, kupi. Naš GoPro jebao, ubij nas je. Majko, možda nas je ubio. Viš i dalje mi zvala, majko. Uletili smo u kupinu, ovdje smo uletili, vidite. Vidite gdje smo uletili, gdje smo završili dalje. Ovdje ubili smo se. Hoće, ajde! Jeba. Evo nas tu. Uletili smo. Ajde! Trči, hoće! Molim vas, pogledajte ovi videe, jer trebao nam lajkovi, komentari. Imate nas na Facebooku, Fucking Street i YouTube, normalno Fucking Street. Šlite nam zahtjeve, hoću reći, što vi mislite da je dobro učiniti, mi činimo sve gluposti. Evo ga, drugi GoPro. U Dubelu. GoPro, Dubel, Cesar, Đove, Ivan. Centrar tamo, gdje ste? Ko drži kameru? Ivan. I evo. Ili ću ja. Centrar tamo. Centrajte se. Evo ga, centralno. Može. Stavi noge. Ajmo! Vidite mi ranu. Eno ga. Uvjer. A daj ga stisao. Evo ga, završio u kupini. Ali će ga Ludi Ivan Dragović sa stari zvuč. Vidjeli smo ga. Evo ga. A mi smo Fucking Street. Malo smo glupi, ali nema veze, ne zamjerite nam. I to je bilo to od nas. Fucking Street.